Kapar tepier wiawi, oh irail veterans kan me patohwan tieng. Mwurin ansou tikitik kitail pahn ketin kasik irail pahn piladahdo nan ahl salehng mwoahl. Mwurin irail veterans kan, irail tohn sukuhl en Phipps High School me patoh mwurin irail, me patoh kohda. So, when is the oath? What oath? Are you taking the oath for Kiri? For what? You are going to be the Kiri. No, I already have. Really? It's been a while. Couple months already. You can't tell? PIO and PIO at the same time. Sapwellimatail sai me poatopoat kohdahdo iei Veterans, High School, and NMHS, Phipps, oh Noble Club me poatopoat kohdahdo. Mwurin ansou tikitik, kitail pahn kasik me re pahn kakehr sansaledohng mwohn. Oh, all done. Yo, yo. Yo, yo. Veterans, Dix High School, NMHS, Rotary Club, MCS Pohnpei, EPA Hub, EPA Security. Mwurin ansou tikitik se pahn kak sansalehng mwohmw. Department of Public Safety, Pohnpei State, oh irail me kitail kasikasik me poatopoat kohdahdo ansou wet. Kitail pil ketin kasamwo Fish and Wildlife, me sinsile wasa kesempwal kan nan Pohnpei. Ora kane! Nice viewer, pwes ma kilang mehkot. Yang zoom down, zoom down. police officer kan me pwudipwudau kerekerki onopek meleilei en tohn Pohnpei unsek. Kitail lopwolopwkin irail, I men peki koudiahl, kitail koaros en lopwolopwki doadoahk kan en irail pwukat me tohnmeteikihla. Kasamwo irail pwukoa, oh ni eh pahn soandi meleilei, a kitail pahn ketila nan sapwellimatail program. Eri kitail en kak patohla mwowe nan kasarawi kesempwal en soutik rahnwet. I pahn tapiada oh wia sapwellimatail atail tungoal sakaradahn kaping wahu ong Samatail Koht Lapalap, pwehki sapwellime kupwurmwahu me sansal ketikihong kitail esingek en mour oh soutik rahnwet, e weksang ni menseng rahnwet, pwehki sapwellime kupwurmwahu. Keipweni pahn kupwuren erekiso ong Pohnpei uh, patohwan wauneki Isonahnken ko, wauneki Likend kan, Nahnalek kan, Nahnkeniei kan, oh wauneki lapalap koaros en Pohnpei oh tohn Pohnpei unsek. My respect and honor to the two presidents of the Federated States of Micronesia, His Excellency Wesley W. Simina, First Lady, wauneki Kepinahn wehin Pohnpei, Honorable Joseph Warap, First Lady, wauneki keriaun Kepina, keriaun Kepina Movic. I pil tungoalenki wahu ong Vice Speaker, Honorable Michael, oh 11 member en legislature koaros. My respect and honor to the Dean of the Diplomatic Corps, Ambassador Kuwei, Madam Ambassador Johnson, U.S. Embassy, member of the Diplomatic Corps, patohwan wauneki cabinet members en FSM Pohnpei State me iang towe kapokon en soutik rahnwet, wauneki director en police oh police officer koaros en Pohnpei State oh local government. I pil men tungoalenki wahu ong wahnpoaron Jack, lukehiong wahu wet lapalap koaros, oh kasamwo kumwail me pwulopwul kan. Nempe ehu nan atail tungoal program en soutik rahnwet iei loulou en ritingada, oh I pahn patohwan luke wahnpoaron Jack ong ni podium. Kalahngan, I men peki kitail koaros en ketieng nan pwuren loulou, kitail sakarada kaping, I pahn patohwan weliandi kitail koaros oh sakarada sansal. Let's have a word of prayer. Please, I ask, let's all be stand. Kitail ketido. Let's pray. Our Father God in heaven, we thank you for your love. We thank you for your kindness. We thank you for your guidance. Thank you for your presence now. We all believe that your presence is with us now. That's why we have a good time, we have a good day, we have a good weather. Thank you for being with us, your love. Maing Koht, atail tungoal kaping pwehki sapwellimomwi kalahngan, limpoak me ieiang kiht koaros. Elehieng ansou mwahu, rahn mwahu, sapwellimomwi limpoak sansal, kahrehiong mesenleng pil inenen mwahu. Eri atail pahn pepouspei nan soangen koasoandi kan koaros, ese peki en ketin kaweid, kahluwa mehkoaros, oh soahng koaros en kak meleilei, soanamwahu sang ni tepin kaudok wet, sang ni tepin program wet, lao imwseklahn. Ketin ritingada mohngiong kan, kaweid mohngiong kan, kaweid madamadau kan, oh soahng koaros en kak soanamwahu, meleilei, limpoak, oh sarawi. Kalahngan en komwi Maing Koht. And I ask all this in our Lord Jesus Christ's name. Amen. Please, let's be seated. Kalahngan en komwi, maing wahnpoaron, sakaradahn koasoandi, welcoming remarks, oh I pahn patohwan luke Director en Public Safety, Director Philip. Maing Director. Kalahngan program en kak iang patohwan sakarada wet. Keieu, ei tungoal sakaradahn kihpweni wahu pahn kupwuren Samatail Kauno Koht pwehki kupwur mwahu me ketikihong kitail, alehiong roson, kehlail, oh koasoandien rahn, iei ih me ketin kasongehdi kitail en ketpene wasa kiset rahnwet. Ei tungoal sakaradahn kihpweni pohn erekiso en Pohnpei ieu, kamehlele me mehn kapehse kan pahn alehiong arail pahn kak iang mwahngih kapokon en soutik wet. Wahu lap pahn kupwuren irail isinahnken ko, sapwellimar likend Nahnalek, Nahnkeniei. Kapwuredo nan tehnpas wasa kiset, ei tungoal sakaradahn wauneki mehlel His Excellency Wesley Simina, President, FSM President. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Kepina en wehin Pohnpei, Stevenson A. Joseph, Keriaun Kepina, Oralin S. Moup, wauneki sapwellime wamworok, wahu pil doke mehlel Senior Pastor Reinhold Jack. My humble respect to His Excellency Yu He, Ambassador, People Republic of China. My humble respect to Jennifer Johnson, Ambassador from US Embassy. Thank you for being here tonight. On behalf of the Governor and the Lieutenant Governor, Burma, ei tungoal wahu mehlel pil doke Acting Speaker, iengawei senator kan koaros me iang, ma re iang patohwan 11 state legislature. Pil wauneki Sounkopwung Lapalap, mendahte ma re sohte ket met. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Sounkopwung Lapalap oh irail sounkopwung kan koaros. On behalf of the Governor and Lieutenant Governor, I want welcome you all for this tonight event. We are very honored that the President, the Excellency Wasili Simina, His Excellency Uwe, and Her Excellency Jennifer Johnson are with us. Please join us, sit, relax, and please witness and enjoy the show tonight. Pil kasamwo mehlel koarusie me iang patohwan ketieng rahnwet, kalahngan en kupwur koaros oh erere tungoal sakarada. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Director, sakarada en kaweid ong soutik en rahnwet, I pahn patohwan luke Kepina en wehin Pohnpei, Kepina sapwellimomwi ansou. Kalahngan kous. Kitail sapwellimaniki kaping. Kaping pahn kupwuren Samatail Koht. Sapwellimatail wehi, wehin Pohnpei, e ketin roson, iangahki towe, kahlap pwopwo, pohn wehi Pohnpei unsek. Ahpw mehlel, sapwellimatail ieias me inenen mwahu. Sohte duwehte wehi teikan me wie pingiping. Kahpwal akan me kitail kin sapwellimaniki, ma kitail pahn kasohsohng dahme wehi teikan kin diar, sohte rasehng. Kitail sapwellimaniki aia mwahu. Pwehki ieias me leilei. Kitail ieias ong kupwuren Koht soahng koaros. Sakaradahn keipweni pahn kupwuren Rek Soukohn Pohnpei, wahu lap pahn kupwuren Sinahnken ko. Patohwan wauneki sapwellimar Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Sapwellimar Lengileng, kesempwal akan koarusie nan wehin Pohnpei. Tungoal ahneki wahu, my humble respect and regards to Your Excellency, President Simina, and your First Lady, Mrs. Simina. Honorable Lieutenant Governor Caroline Movick, First Lady of Pohnpei State, Honorable Vice Speaker, Acting Speaker, Madar Michael, and members of the 11th Pohnpei State Legislature that are present here. I wish to also pay my humble respect and recognize the presence Sorry for the Recognize the presence of Ambassador Wu Wei from the People's Republic of China, Ambassador Jennifer Johnson from the United States, and your respective staff and family that are present with you tonight. Ihmwseng kapingei en doadoahk me kitail sapwellimaniki oh wehin Pohnpei. Duwehte, sohte duwehte ekei sapwellimaut kan me uhdahn koasoandi doadoahk pahn mihmi soangen mwohmw, ieu lingan en wehin Pohnpei. Pil men patohwan wauneki mehlel cabinet kan me iang patehng. Pwuhk ma wei pahn kapwurehng pwe, congratulations, pwuhk iang kapwurehng kapwurehng. Public Safety. Oh iangahki department, tohn Department of Public Safety. Ia, pwe ma iwe. Pil men, oh e soh wauneki kumwail akan me patehng karis, parade. Wharf, Jones Wood, UNICEF, koaros me iang. Kalahngan en kumwail. E wiahla doadoahk koasoandi ieu nan pahr koaros, ele mwein 445 sounpar met. Public Safety en kin patohrala wihk ehu, pwe ren kak kataman wauneki doadoahk ieu me wiawihda nan 1991, ma 99, ma 91. Men duwen Division en Police and Security, pwediei sampah en pahn ni ansou re kin kahdaneki Department of Justice, kapatapene Ohpis en Attorney General oh Police, wia department ehu. Eri ansou me kosonned ruwesehda me Public Safety de Police Security pahn pwediei sampah Department of Chief Justice, wiahda Department of Public Safety. Ansou ieu mwurihdo sang re ahpw pilahnehda pwe kak katakataman mwekid, re pahn wia arail Public Safety Week. E pil wiahla koasoandi ieu oh doadoahk kapatapat ni ansou me irail pahn kaimwisekla Public Safety Week, rasehng rahnwet. A Pohnpei, mehlel government en wehin Pohnpei pahn ritingpeseng oh kalangada kitail ketier nan ansoun kaperen, iei Krismas. Iei pwukadahn dengki ieu pahn wiawi. E me kitail ketipene rahnwet, kitail en kataman oh kasamwohdo Krismas. Ehu ansou me kitail kin pangala kasik Krismas, ansou kaperen, ansoun aleksakis, ansoun tuhwong peneinei, ansoun pil ehu onehn sapahl kan pwungatail, kan papah kitail kan atail peneinei. Ahpw soahng ehu me I men kapatahieng kitail en dehr manokehla. Ansoun Krismas e pil kak wia ansou ieu me emenemen kitail pahn doulahte loalatail. Kilangala mwuri, kilang, ia mwomwen atail mour, atail mour kohkohdo lel kuloak wet. Uhd mahsen wet de kilang wei mwowe. Koasokoasoia, ia mwomwen ngehi, I pahn kak kamwahwihala ahi mour, pwehn kak mwahuwong mehlel kei kan, mehlel ei peneinei. I men kapatahieng kitail en kin kapatahieng atail kin kasamwohdo ansou kaperen en rahn en Krismas, sounpwong en Krismas. Kitail dehr manokehla me sapwellimatail ieias en pohn sampah wet e pweipweida. Koht ketin pisirdo pohn sampah pwehn pwainda atail mour. Kahrehda dahme emenemen kitail kak wia, kitail en kak kasakahlehng me kapwurehiong kalahngan me ketikihong kitail. A kitail pil doulahte kosonned sapahl, ia mwomwen ngehi, nan mwomwen ngehi oh Koht en kataman mwahu. Kahrehda I men patehng Director en Public Safety, wiliandi keriaun Kepina, tohndoadoahk en government, kumwail kiht kan me sahsahpeseng kumwail apwahpwalih sapwellimatail government oh wiahki aht tungoal kapingla. Pwehki pokon wet e kak sansal pohn wet, kumwail kak ketikihdi sapwellimamwail ansou, kumwail en kak iang pwarodo oh iang kawauwih keimwseklahn rahn en Public Safety oh tapiada sapwellimatail sounpwong en Krismas. On behalf of the Pohnpei State Government, Lieutenant Governor and I, along with our cabinets and our employees of the state government and state of Pohnpei, want to extend our gratitude and appreciation to you, Mr. President, for gracing us with your presence along with your First Lady, FSM First Lady, rather. And also extend the same appreciation and thanks to Ambassadors Uwe and Johnson, and your esteemed staff and your families for joining us this evening. Thank you for your presence. I was just reflecting on this commemoration. This all started about 4 or 5 years ago. It was a way of our Department of Public Safety to commemorate when they were separated from what we used to call the Department of Justice, which consolidated Attorney General's Office and Police and Security. A law was passed, I believe it was in 1999, to take police security and public safety out of the Department of Justice and make it into a department, what is called today Department of Public Safety. So to commemorate this occasion, starting about 5 or 4 years ago, they elected this week in November to have a public safety week, where they would go around in the community and outreach and share with them what's going on in the public safety and these various programs that they are doing, especially to improve the mindset of our young people with regards to compliance and following the law. And that it has worked. Many, many programs have been done that has enticed and has given interest to the young students, and also for them to recognize and be aware of the importance of laws. So I want to congratulate the director for continuing this tradition, and let's continue doing it for the sake of our young generation. Ong kumwail police officer kan, kumwail kempahn public safety, men kumwail en tamataman me kaidehkin pwukoa mengei ieu me kumwail tungoal en wia. Ansou koaros udahn kumwail pahn rong karampwaka, koasoi suwed, pokit suwed, mas suwed. A ih me I men peki rehmwail, kumwail en tamataman ansou koaros, oh kumwail kaukihla me kumwail pahn wia amwail pwukoa, kak koaruhsie ni soangen mwohmw ieu me sohte pahn kasalehda en suwed sang rehtail. Eri palilaud en ansou kumwail kin wia. Ih me I men weliandi nan ei keriaun kepina, wiahki ah tungoal kaping dahme pahn kumwail wehwehla mwowe, kumwail doadoahk, tamataman me ruweson kosonned, kosonned me wia kahluwa kamwail. Dahme kosonned pahn koasoia, ih me kumwail pahn wia. Ndahte ma mie me sapwung, ih pwukoa me kumwail kaukihda, oh ih pwukoa me kumwail konehng wia ansou koaros. Kakehlaka kosonned kan me mie. Itar ma mie me complain, itar ma mie me kasapwung, a kumwail wehwehla mwowe oh kakehlaka kosonned nin duwen amwail wehwehki me wia. I would like to close my short remarks by reading a favorite text. It comes from the book of John, chapter 1, verse 1. And it states, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." Wehwehki, nin tepin kawa, Mahseno mieier. Mahseno ketiket rehn Koht. Ih Mahseno, ih Koht. I pwekada ire wet pwe en kak wia mehn kaweid ong kitail koaros. Mahseno mieier, Mahseno ketiket rehn Koht, ih Mahseno ih Koht. Ni ansou me Krais ketido pohn sampah, iei Mahseno me wiewikilahr oh wiahla ware ni. E sohte weksang kumwail police officer. E sohte wiawihkihda mahsen, mahsen en Pohnpei, ni lokaia. Ih kumwail me wia kasalepen kosonned rehn aramas. Kahrehda I men kakehlailih kumwail, kumwail en wehwehki amwail pwukoa, dahme kumwail konehng en wia nan ansou kan me pahn kaketehn kin kumwail pwurala, kelepwa amwail wehwehki kosonned. Iei ih kosonnedo. Kiht kumwail pahn kahluwa kosonned en duwen amwail wehi. So, this verse tells us that this coming holiday of Christmas is not only to have fun, but it should be a time to reflect on our individual lives, especially our relationship, my relationship with the Heavenly Father. And I think that is the most important thing in this life, that our relationship with God is on the up and up. Anything else doesn't matter. So it's a time for reflection. For those of us who serving the public, it's time for us to reflect. How have we come? Where have we come from up to this day? And what can I do to better or improve how I can serve the people that would need? So with that, thank you again, Your Excellency, Mrs. Ambassadors, oh I pil kalahngan en koarusie iang wauneki oh kapwaiada patehng pwukat. Kalahngan en koarusie, thank you and God bless. Kalahngan en komwi Kepina. I men peki kitail en kak rehn wia lopwolopw en kaping, pwehki soutik rahnwet oh sakarada me Kepina patohwan wiahier ong wehi soutik rahnwet. Pwehn kak ritingidi atail tungoal program, I pahn patohwan pwurehng peki wahnpoaron Jack ong en wia loulou en. I humbly ask that we stand again for the benediction. Kitail ketido ong kapakap en ritingidi. Mahk oh kalahngan en atail Kaun Sises Krais, oh limpoak lapalap en Samatail Koht, atail Sounkomour en Ngehn Sarawi, en ketin iang kumwail koaros sang rahnwet pil pahn kohkohlahte soutik. Please, please. Kalahngan en komwi, maing wahnpoaron. Ansou me kitail ketin patohwan kasikasik, iei kaokohdahn tuhkehn komour me pahn seri kitail sang rahnwet kohla. I pahn peki First Lady FSM, First Lady Pohnpei State, en kak patohda ni suit. Oh pil ni ansouo, Lieutenant Governor Ambassador Johnson. Atail tungoal program pahn wadawad sang 10 patohdi oh kaokohdahn tuhke pwoatet pahn wiawi. I pahn patohwan peki, I ask all of us to come. So you won't blame me if I count wrong. Na, kitail wiahki ehu. 10, 9, Kumwail seri kan, menlau kumwail kilkilangete. Kumwail dehr doadoahk. Menlau kumwail. Eri ka mwahu koul en kahlek. Dene omw koul en kahlek. Okay, copy. Hey, so, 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 so. I men patohwan kahda kepina, keriaun kepina, lapalap koaros, soutik rahnwet oh kapingohng. Kapingohng UN oh UNICEF me sawaskihda kisakis kan me patohwan irail lapalap. I men peki kitail en kak lopwolopwki rongen mwahu me patohwan sansal. Lopwolop laud, roudialo koarusie. Kalahngan. Ei, kabrado.